в следващите минути, защото предстои много важен разговор с колеги, с Гърция, за да можем да разберем повече детайли около разследването. Директно от Атина. Виждате на екрана ни вече разследващия журналист Макис Триандафилополос, който работи по случая заедно със своя екип, по случая с малката Мария, и пръв съобщи самоличността на предполагаемите родители, които видяхте, т.е. видяхте дума им само, тъй като разбрахте, те не са на място там. Само да кажем, че всъщност има и образувано досъдебно производство срещу майката, така че това, което каза Юлия, че няма продажба, всъщност е само твърдение на този етап. Ще видим дали действително е платено, дали имало продажба. Макис, все пак да ви кажем няколко детайли преди да започнем разговор с него, е един от най-известните гръцки журналисти, привличащ милиони пред екраните в южната ни съседка. Неговите разследвания често разтърсват политическия живот в Гърция. Има разследвания за финансови нередности в гръцката църква, черните каси на партиите, заснемал е и продажба на деца в Гърция, какъвто е и този случай. Той работи за предаването от Джунгла. В случая виждате и студиото в Атина. А неговото предаване се излучва в едноименния сайт, който е един от най-успешните новинарски портали в Гърция, както и по телевизия Екстра 3. Преди няколко часа свърши буквално предаването отново по тази тема на Макис. Добро утро! Дали успяхте да стигнете до нови разкрития? Информацията, с която ние разполагаме, е, че сте се натъкнали на гръцки бизнесмен всъщност, който е искал Мария, но се отказа от нея. Може ли малко повече детайли в тази посока? Έχουμε πληροφορίες που έχετε εντυπώσει έναν Έλληνα επιχειρηματία ο οποίος είχε διαπραγματευτεί για την αγορά της Μαρίας. Μπορείτε να μας πείτε περισσότερο τι κάνει? Βεβαίως, μπορώ να σου πω περισσότερα πράγματα. Разбира се, мога да ви кажа повече. Θα ήθελα να πω καλημερίζοντας όλους όσους βρίσκονται εκεί στο στούντιο. Бих искал да поздравя всички, които са в студиото. Κάθε χώρα θέλει να κρύψει και τους γύφτους της και τη φτώχεια της. Και τους τσιγάνους της. Страна иска да скрие и своите цигани и своята бедност. Όπως το κάνει η Ελλάδα, το κάνει και η Βουλγαρία, γιατί η Βουλγαρία και η Ελλάδα δεν είναι μόνο χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Това го прави както България, така и Гърция, защото България и Гърция не са само членки на Европейския съюз, просто, но са и членки на един Европейски съюз, който е Европейски съюз на банките, а не Европейски съюз на хората и на народите. Θέλω λοιπόν να πω στους τηλεθεατές σας και στους φίλους Βούλγαρους που μας ακούνε, искам да кажа на вашите зрители и приятели българи, които ни слушат, че проблем е много по-голям. Че в един Европейски съюз, в който циганите живеят в гето, в един Европейски съюз с работници с ниски заплати, в един Европейски съюз, με τόσα προβλήματα. Δεν είναι μόνο τα ωραία κλαμπ της Αθήνας. Може ли да навлезем в малко детайли по разкритията, които направи вашия екип, тъй като това е което вълнува България в момента изключително много. Разбрахме наистина за гръцки бизнесмен. Да, слушаме ви. Искам да ви кажа за бизнесмена, за който споменахте по-рано. Ένας δικηγόρος που ήταν στην εκπομπή μου και είναι δημοτικός σύμβουλος στη Λαμία. Един адвокат, който беше адвокат в Ламия, ни разкри, че наистина един бизнесмен се опитал да вземе едно такова дете. Και μάλιστα το συγκεκριμένο παιδί, το οποίο το κράτησε για ένα διάστημα και επειδή είδε το στραβισμό, точно това дете, което държал за определен период, но понеже установил, че има кривогледство, го върнал просто като един предмет. Върнал го на гръцкото семейство в Катуна, до което стигнаха полицаите, така ли? Никой не си е свършил работата, нито полицията, нито общината.
Какво знаете още за Сашка Русева, която всъщност е предполагаемата в момента все още майка на Мария? Άλλο ξέρετε για την Σάσκα Ρούσεβα, η οποία προς το παρόν είναι υποτιθέμενη μητέρα της Μαρίας? Вие първи стигнахте до нейната самоличност. Για την τσιγκάνα δηλαδή. Ορίστε. Ναι, ακούστε, η υποτιθέμενη μητέρα της Μαρίας εννοείται και τον πατέρα, δύο τσιγκάνους που είναι στη φυλακή τώρα. Αυτό δεν λέτε? Имате предвид, като казвате предполагаемата майка и баща, двамата цигани, които в момента са в затвора, така ли? Говорим за българските родители, предполагаеми родители. Знаем в момента от Крат Николаево, който прави се ДНК анализ да се установи самоличността им. Знаете ли повече детайли за Сашка Русева? Тъй като чухме, все още слух това, че тя се опитала да продаде още едно дете в Гърция. Το πεδίο και ζουν στο χωριό Νικολάεβο της Βουλγαρίας και έχουμε ακουστά ότι έχουν πωλήσει και άλλο ένα παιδί στην Ελλάδα. Για την Τάσα Ρούσεβα λέτε? Говорите за Σашка Ρούσεβα. Да. Ναι. Οκ, λοιπόν, κατάλαβα. Όχι, αυτό ήταν ένα λάθος που έκανε η αστυνομία, γιατί μπέρδεψε τη Ρούσεβα με μία άλλη Βουλγάρα, η οποία είχε συλληφθεί το 2003 στη Θεσσαλονίκη. Αφού έδωσαν λοιπόν αυτήν την είδηση, μετά βγήκαν και ζήτησαν συγγνώμη ότι δεν επρόκειτο τη Ρούσεβο και πρόκειτο περί грешка, която направи гръцката полиция, която обърка Русева с една друга българка, която е заловена през 2003 година в Солун да продава своя дете. Разбирам, очевидно това е грешка. Да ни кажете обаче повече за съдбата на Мария от тук нататък. Каква според вас би била тя, ако българската страна не я поиска отново в България? Για τη μοίρα της Μαρίας από εδώ και πέρα, τι θα γίνει με το παιδί αν το βουλγαρικό κράτος, η βουλγαρική πλευρά δεν θα ζητήσει πίσω? Δεν κατάλαβα τι είπατε, αν θέλετε να επαναλάβετε. Ποια θα είναι η μοίρα της Μαρίας από εδώ και πέρα αν η βουλγαρική πλευρά δεν ζητήσει το παιδί πίσω? Εάν δεν ζητήσει η βουλγαρική πλευρά το παιδί, καταρχάς πρέπει να αποδειχθεί αν η Μαρία, αυτή η Μαρία που είναι εδώ, преди всичко трябва да се докаже дали тази Мария, която е тук, е дъщеря на Русева. Μετά την εξέταση του DNA που κατά την προσωπική μου γνώμη και σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε εδώ, καλύτερα θα ήταν την εξέταση DNA οι βουλγαρικές αρχές να την κάνουν για όλα τα παιδιά που έχει η Ρούσεβα εκεί. Да се направи това изследване на ДНК и според моето мнение българската държава трябва да направи такова изследване на всички деца, които има Русева. Още един детайл, до който вие стигнахте. Вие се добрахте до акта на раждане на Мария в болницата в Гърция. Как успяхте всъщност да стигнете до него и всъщност вие го намерихте този акт не в болницата, а в общината? Πώς καταφέρατε να αποκαλύψετε αυτή την πράξη, δημόσια πράξη της γέννησης της Μαρίας, την οποία, όσο καταλαβαίνουμε, εσείς αποκαλύψατε όχι στο νοσοκομείο, αλλά στο Δήμο? Може ли да се говори за прикриване от страна на болницата на този случай? За лекари замесени в този случай. Μπορούμε να υποθέσουμε ότι υπάρχει κάποια συγκάλυψη της υπόθεσης ίσως με την συμμετοχή των ιατρών στο νοσοκομείο? Σωστά υποθέτεται. Αυτό φοβόμαστε κι εμείς, ότι υπάρχει κάποια συγκάλυψη από την πλευρά των γιατρών. И ние също предполагаме, че има някакво прикриване от страна на лекарите. Ο πρώην Υφυπουργός Υγείας που ήταν χθες στην εκπομπή μου, ο Έλληνας Υφυπουργός Υγείας, είπε ότι αν δεν υπάρχουν τα χαρτιά της заместник министър на здравеопазването на Гърция, който беше в моето студио, каза, че ще бъдат изискани документите, които се намират в болницата, така че да се разбере кой е замесен в случая.
Ако позволите за финал една препратка, ще доведе ли случаят Мария до промени в гръцкото законодателство, защото знаем, че в момента има един пропуск, който позволява това да се случва? Και άμα επιτρέψετε μια παρέμβαση στο τέλος, θεωρείτε άραγε ότι η υπόθεση της Μαρίας θα οδηγήσει σε κάποιες τροποποιήσεις της ελληνικής νομοθεσίας, γιατί τώρα προφανώς υπάρχει ένα κενό το οποίο επιτρέπει αυτά τα συμβάντα να γίνονται. Να σας πω, η Ελλάδα έχει πολλούς νόμους, όπως και η Βουλγαρία έχει πολλούς νόμους, αλλά παρόλα αυτά και η Ελλάδα και η Βουλγαρία έχουν τη μαφία τους. Трябва да ви кажа, че Гърция, както и България, има много закони, но освен закони, двете страни имат и своята мафия. Има проблем с регистрацията на деца. Знаем, че се работи с стар закон в Гърция все още, който позволява лесна регистрация на деца. Само с двама свидетели, едва ли не. Ξέρουμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα με την καταγραφή των παιδιών στην Ελλάδα, όπου εφαρμόζεται τώρα ένας παλιός νόμος και αυτή η καταγραφή γίνεται μόνο με 2 μάρτυρες. Υπάρχουν σχέδια αυτός ο νόμος να τροποποιηθεί? Αν ήταν να τροποποιηθεί κάτι στην Ελλάδα, θα έπρεπε να τροποποιηθεί όλο το Σύνταγμα, το οποίο σε πολλούς νόμους του θυμίζει τουρκοκρατία, Οθωμανική αυτοκρατορία και όχι Ευρώπη. За да се промени някой закон в Гърция, практически трябва да се промени и цялата конституция, която в много отношения по-скоро прилича на Османската империя, отколкото на Европа. Много ви благодарим за информацията, с която запълнихте още от липсите на детайли по случая Мария. Само да обобщя на финала, след разговори ни с Макис, има след тяхните разкрити информация за това, че гръцки бизнесмен е поискал момиче, дали това е Мария все още не е съвсем ясно, но се отказа от нея, защото е била кривогледа. И второто, което разбрахме от този случай важно, възможно е да има замесени лекари в целия този случай. Дали е така, властите в Гърция трябва да си свършат работата и да разберем повече подробности. Само да благодарим и на Петър Къдрев за превода в ефир, който ни помогна с телемоста от Гърция, от гръцкото студио. Да кажем, че очаквахме тук представител от Агенцията за закрила на детето. Не знам по каква причина, обаче няма да имаме такъв представител в студиото, или поне го очакваме да дойде в следващото. Въпросите остават във връзка и с това, кой се е грижил за децата, останалите деца на това семейство, докато те са били в Гърция, когато са оставили фактически Мария. Ще продължим да следим